Ma le fua mai Samoa, ma le fua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand ma le malo tele o Amerika manisi tafa o le lalolangi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Tai au manino le tai au tatoa le tai au matangofio le asotofi muli muli o iuni aso lua se folu ma le iwa lua afe lua tolu. Ua whaopopo i le atua le whaitaua o wha i o aso le mamalu o le atunu. Le susui sungai au au na tatofia le atua ma fale tua i so se fata tapuai. Ia e mei se o tupu mai e o le atunu i tamā matina mātua. Le au sina sina o si o tātou atunu se iau o lava i nei whanau. O lava i nei whanau. Whaatai fo i le atua o na o le soifua tului. Ia whaopopo ina pēr le whaitaua o whai o aso le soifua. Ia e mei se fo i o le malosi a wawa i mai pēr i o tino. Ma whai o na whaatino ai tiute ma whai vai pei o na whiangai ai i le aso ma le aso. Ia whafo i le vi inga i le atua
ona o lona ngalilei, lona alofa tūle noa, alofa whaiwhai pēr mō tātou o lana whānau, e whaawheiloa i atua i au na tatofia le atua, i so se whātatapua i le nganga whaaloalo. Me se fo i le fionga i a pātele Marcus Hazelman, le taitai o le matanga luenga katoliko Samoa i Parramatta, lau sisunga i le whaawhiangainga le maut Samoa vi inga o le atua, lau sisunga Reverend e sau a sora viena le ana, ma le whaletua ia upulasi, sunga le toe ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione Tau Leota, Pasta visita whelava i a mosa ma le whaletua ia vai tamasoali i, Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae, sunga le toe ina o le ekalesia la mo sato i fuata ina, Reverend Tele Tausanga ma le whaletua ia matau aina, Pino no Tausanga. Le whawhiangai ngā mālolo, malo, le Uniting Church, sunga Reverend Whaau Mūmu Pōleka ma le whaletua ia nā tia vai o Pōleka, whaalavelave ke le vili mai o kanga Samoa se. Susunga le toe ina le Pasta Matai Amika Matai ma le whaletua ia Victoria. Pasta tau whaatili matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kali ma le whaletua. Pasta whaatili matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kali ma le whaletua ia Susana. Reverend Awatama Tawhaeono ma le whaletua ia Katanari. Le Pasta Tula Epa ma le whaletua ia Whai Upu. Le tina malo malo ia Julia Moli. Pasta ainu muli anga avi isawa inaya. Pa ia o a inga matama. Le uso ngā pulem tu mua i tu au ma la taua ai ngai le tai. Ma le va au fonuti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa lua. Le a fio wha atui to o whale ula la au namtasi. Ma upu ia te ole motsa. Ta lofa lava. Whawhenua ai fo e le. Ma le fua mai o le au mamarua so tātou ma lo wha pelepele o Samoa. La nā fionga le. Tui a ana. Tui ma le ali i whano. Ma le to aso alau vi le lua ma le masiofo. Pea fo i la fionga le taitai sili. Taitai o le vahenga wha whai e puipuia ia tau tangata Samoa. Lau susunga tui la epa au e lua whatia lofa. Lupe soli ai na ioti ai ono Dr. Sailele malia le ngoi. Ma le whalitua e meise o tupu mai e. O le vahenga wha whai e puipuia ia tau tangata Samoa. Professor Dr. Afualo Luanga Lau whale tau loa manu butsa lele. Ma le whalitua e meise o tupu mai e o le tau tua Samoa. Le maleifua mai o le au sina le nei tai au fau, ta mama tina mātua, whaaftai tele le tāpuai, whaaftai tatalo, whaaftai fo i mō whaamanuianga mō le porkala menei, tu le epa whai ai ma le whaletua i a maunga mū, se umanu mata mua whaalia ma le tausi i a sinta, ia mafuta mai Samoa manuia fo i usu ngā whono e pei ona awa i atuai. Alofi pō le patu uma whaletua i a Vienna, Fionga ia vui niko la wofo ma le whaletua ia Moli, good morning Moli. Na nai whau mui nā le ana le tupu fia ma le whaletua ia Monanu. Mitty Edwards, pea fo i le whaletua le tina matua ia Ailini Tipa Ropeti. Telesia se kolasi ti kato o tā lofa telesia. Au lele matapula se uma lofa reti funga. Aso vale whaalawa au, pea fo i tio inu ese Paula Pang. Selina Aling na hia. Elisabetta Marceline, Maria Akiau, pea fo isina lei Burton, tuala Maria Blakelock, whaaptai tele a tuala. Ngai e kele o kakwali, kamakuku ai o fia iai. Pepesi itia epa pea fo ia ngā luafi sau fo i vasili i fiti i furisia ino e tele ili whaaso o tau, ma le whaletua ia matau, good morning, ngā fopula sa lua tele, mōs ma le tausi ia Susana tā lofa Susana, le malu, ma le fionga ia whawhangu le ala misa. Ia whapea fo ia le tamamatua ia tapua i le whau ma pepa. Good morning pepa. Felice tautolo ma le whaletua. Lau fili a rona whaingafa ma le whaletua. Lilo fotua manu ma le whaletua ia baby Freten. To alima pope ma le fionga ia whai ai noa ta lofa noa. Papaoli i Paulo Ioane ma le tausi ia a kenese. Fetalenga ia moe ma lota ni elu tito ma li watimo. Whalitangoa i Farani Swan ma whea o taito,
Pupui fatu e lia tau ili ma Filipina le musu ngā Uta Brown ma le tausi i atina. Pali tele moangu tia puna olo tango ma le faletua. Whanaya upo le vavawai i ma whaamalu good morning. Mati malanga o ma se iuli ali ilango lango. Fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa. Papa ale. Tamamatua ia sai pele kome ma ano fale. Silia la e o kene ma le Lovi Burgess good morning. Ma tau tia sa ngala a pelu se asom Celestina. Tua pepe yo se fase tema ma koleti. Sione haitang ma Eloisa Samoa ta lofa Eloisa. Tau e tia ta fuasua ma roini fa aftaitele lava roini. Tai mo taru sanga ma fa manuianga. RJS, befo Stevie Upati, Ross tuile tufunga. Lolo matawama male faletua ia ngafo se fulu pa uli ului. Vaitovi Filemoni male faletua. King Solomona, pea fo il fetalenga ia tupa i o le vaililingi mau mo ananu, ma Marina, tangaloa ta sesa matai a male faletua. Falana ipupo pani pasa fa apoi male faletua. Tau finga fui maono ma Diane, pea fo il fetalenga ia tupa i fasala faletausi male a ingali i. Tio sa fa atonu ni umata, mau salafa, atalina patiole stawa, heni au tangabaya, to o amatayo ono sa itu ufanatu, vea poi ia eti maulalo, Bryce Langi aie, le sunga ia peni ma le faletua ia neta motu nuu, Petronia Salele, veni kuva ma Anita Siliva, le wii ma le faletua ia peta salue, fina umoni good morning, mulipola ma mose ma, Muripola mose ma Maria Ulai, good morning. Fono i moana langa aia pele sauma, pea fo ile sunga ia kolisi leota ma le faletua. Toe surusuru ngā tau mati elive ma le faletua ia whaaumu. Lusi pautalo se walunga ma le tausia ma liu mai tā lofa lusi pautalo se walunga. Na mula ulu e Sarah liu whau ma le faletua ia tiu manu malaya. Peritiso mo e vao. Pea fo ile sunga ia fale ali o tu mua vili anau. Meise le fitalenga ia le vave ma le tausi a Monica Palesmith. Whaavavau ma au vai whaava. Pea fo i Afa and Lau Brown. Maya and Janet Lang Sui. Whaapea fo i whaana ea tia. Savalinga ma le faletua. A matawhawhai a Vito Iosefo ma le faletua. Moto sa ngele toi tu ma le faletua ia Anastasia. Manuali ia sofa tau vau Rivo Pitone, tau vau Ezekia, la ulu nai le vau tele wepi, ma whapea fo ile tausi ia sita mok, ia sita tatiti moki siota good morning, whapea fo ile fionga ia tui whaasina broken tau vau hido. Piwiva ta lofa piwiva, whainga wha miskei ene liko man whaltua ia ana vau saa, lofi posi a moa pe ilua ma Rosita, Pea fo ili fionga ia matawheo rā mota Hilton, laina le ata tipi, maalia nive eti, uli tawai ma le ainga, whau muina po wesi tangi lima matania. Talenga ia urungia vailuanga se upule, ma futa mai Hawaii. Le tapua inga le kalesia katoliko sa moa ruti hio, talenga le fale fitu, lio voli tufunga ma le tausi ia natia ma le nofualo. Liuliunga tali tau whai le tau langi Robert Stewart to le afoa ma le tau si alo minga. Talenga ia no fia na au mamana ia ma le fionga ia sula Daisy ma le no fua halo good morning. Ai mese le tapua inga le sao. Tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki ma le falitua ia peka paka tonga tuki. Le fata lofa fa apitoa mo le talenga ia le sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau. Ma le tausi ma le aingali i good morning. Ma lo lava le soifua manuia. Ia ma lo fo ile fo lau le nei fo ia so le tua. Ia mes fo ile mafuta mai o le tatou. Autustusi ia ma latou uma o e fia le maot sa movi inga o le atua. I lunga o penga tfailangi. Ma lo fa aftai fo ile fia. E avea le nei por kalambe ma wata fa solo. Ia fa manuia fo ile atua. Fuafuanga o le nei aso lunga le matau apia fōlinga. Ia whaftai tele tusi wha alo mai. Tau wha manuianga. Ia me se fo i o le tapua inga. Ia mo tau fina ngalo. Ia e mawaini le ngona i nei le tatou por kalame. Wha manuia tele le atua le nei aso. I ona fuafuanga whai mo tatou umalava. Ia me se fo i aso nge i o le aso tupu. Ia mi o wha tupu.
E a mea whaatupu ai mamalo le atunu i le nei aso. Ia, timu au waatito, good morning. Ta alofa and good morning, beautiful Mount Samoa vi ingo le atua family. Fionga tausala, fionga tolefoa, whapea Mike tolefoa, also ata atanoa, whamanuia le atua al pokalame nei tai au whaaftaitele. Whaalua kaula, good morning Mount Samoa vi ingo le atua, nei tai au fo manuia le pokalame, ile nei tai au, lua leina tua Blue Heart, ia e mese tapua inga whaaftai, manuia fo ile atua nei aso. Funga Jesus maaloso i fua manuia, ia te o lua whaatonu al vi ingo le atua, maaloso i fua Mike, ma le au whaafonga lo whaatu. Nei tai au fo, whapea le tātou whaavai, le HRPP, tui le epa sai lele, ia, ma tātou uma, ia whaamanuia le atua whaaptaitele lava funga. Te osa whaatonu ni umata, tai au manuia i rua fionga la le, nei tai au matangofi ein u, fionga i ato le afoa, tasi le leina tua o Blue Heart, lango lango le HRPP, te o lui, whaaptaitele mafuta mai, te o good morning, Mount Samoa, vi ingo le atua, nei tai au fo, vi ia le ali, i le atua, ua tātou au lia mai, nei tai au fo, whaaftai foi, ele i maliu se isi i le waalele, na pā le pā ui whangali i airport. Ia mea ngai maua mon le whautua ina o karisia ai anuai olo. Ia whaaftai foi, i mafuta mai jo, manuia nei aso, pia foi sa lome, tō via white, whaaftai tele mafuta mai, whaamanuia foi le atua nei aso. Arieta sa fiu, ia whaaftai mo whaamanianga tai le mafuta mai, pia foi Willoughby Smith, good morning, Mount Samoa, vi ingo le atua. Lua fionga to le afua ma ainu u, whaapea mai, ka mai se foi lau fionga le ata noa, ma lon ma le fua mai, nei tai au fo, whaaftai mo le amatalia o le tatou porkalame ma tango fie, whailoa i atu fo i pa anga uma, o loo wha longo mai, nei tai au, whaatai lo whaatu fo i tai sili, Dr. Tule Epa Sailele, ma lia le ngoi, ma le RPP, and all supporters vi ia le atua i lo nanga le lei o lo maua pea e o toule so i fua manuia ta lofa lava se lau pasene le langolangoina le HRPP ia mai se fo il whaangia tanga vai se tātou atunu le ai mai se tapua inga whaaftai ve ni se arieta ta mapua whaaita ta lofa mau tau vi ingo le atua Blue Heart langolango le HRPP whaaftai tele. Tina matua ia seu maalofa retifunga maafuta mai Alaska. Good morning Mount Samoa, ta alofa atu. Ile suafa man maalo Yesu, ke riso ne tai au fau maalo so i fua manuia, ele leile ali, ele leile atua. Yaso uma, ele leile ali. A ia wha manuia tele le atua. Tātou pokalame ne tai au, God bless. Lofa tele atu, laina o Blue Heart, lango ina le tātou HRPP whaaftai tele. Tui whaasina Broken Tau Vauhido, whaaftai le mafuta mai, good morning masiofo ilinga noa ainu u, whaapelta pa au whaasina tole a foa, ia malo fo ile onsa ila wafionga tui whaasina, ia whaia lama nā mea uma mo tātou uma, ia awane ito yeise mea whaal kuruku whapena, ia mo isi mo le lumana, ia malo, ia le fo ila uma nei masina, taun masina fau, tau atu loa lea ile asofa, lea ufa moina, ile fionga ile whamasino, ia ole a umai heila na wha ai unga, ai malo, lava so i pua manuia, tai au, ia, se koe kuku mai lalo. Tala lelei lo pati, good morning, whaaftai tele lava tala lelei, limu whanoti, whautua ali i tala taina, malo so i fua, maua laua fionga tau sala, mana fionga tole foa, mai sele au whai ngā luenga lo whaatu au kilani New Zealand. Whaaftai tele ia limu fonti, whapea fo ia kirisome se maia, good morning, tau sala le tātou le tio, ia manuia le nei aso kirisome, to a mātaio, good morning, ainu ma tole foa, manuia le porkalame whaaftai tele. Whaitau matau, tau Langi Johnson,
morning ai nu uma tole e foa whaafitai lava mo le pokalame matango fie mafuta atu i me le pone alofa atu mo o lua whaafitai tele lava. Manuia fo ilo waso. Jay whailunga se me atu good morning Mount Samoa vi ingo le atua. Ma le ifua mai ai whangunga le leo le nei tai au fau. Lainol Blue Heart. La wa fionga to mai tai o le maota ai nu ufa apeala na fionga ili tapa au whaasina to le afua. Le si fo i Lainol Blue Heart. Whamanuia le atua i fuafuanga umo le nei aso God bless. Se lau pasene le langolango inol Blue Heart. Whaangengia tanga vai stata watunu u. Ia langolango inol Blue Heart e alai i Laina Blue Heart tutu ana vai tolu whaafitai tele lava Jay. Ia manuia fo i lua aso ma si o tua a. Ia mes fo i ai ngali. Fiu posesione morning manuia po kalame nei tai au God bless. Laina tutu o Blue Heart. Whaafitai tele lava. Fui. Pea fo i le whalitua ia laine le ata tipi ma lor so i fua lau lei lau fionga tole foa. Mai se tau sala al Mount Samoa lau fionga ainu u. Whaapea Mike ma naia le Bright au le lei mai o le sei ma te unga o tae iyo. Mea mai o ngusila mai akulangi. Whaafitai fo i le anga lei mai le malo le atunu. Tai fo i mafuta mai lau fionga al whalitua laine. Ia whaapea au le lei mai fo i alofa atu ma manuia le pokalame o le nei aso alofa atu. Ia whaafitai lava tapua inga anu fionga al whalitua. Sina lei Burton vi ia le ali i nei tai au fau ma o tau vi inga whaamanuia le atu al pokalame whaafitai sina lei. Ia manuia fo in mafuta mai. Ia o sau ta fia tama matua ia le fo in mafuta mai whaafitai. Ruta lua manu whaatalo whaatu lau fionga nei tai au. Mātango fio le ali ia ua tātou au lia mai fo ile nei tai au fau. Ile alofa ma le anga le leo le atua. Aleluia. Ma futa atu i Samoa. Alofa atu. God bless. Ka alofa ia Ruta. Ia vi ia le atua Ruta. Whailo ilo ti sasa. Good morning. Manuia el pokalame. Manuia le aso. God bless. Laina Blue Heart. Tai langolango ino tato Blue Heart. Mike Timaloa, good morning, Mount Samoa, vi ingo le atua. God bless you. Whaafitai tele, Mike Timaloa. Ia manuia fo ilo waso whaafitai tele lava. Tato au whatalofa na o mawhai o na mafuta mai nei tai au. Ia whaafitai lava le mafuta mai. Whaafitai fo i mo tō komeni whaaloalo. Pea fo ia Kolokika, Sauia, alofa atu mo o lua, ma le pokalame, God bless, whaafitai fo in mafuta mai. Ia e mei se fo ia. Whinaunga Sale Sulu, whaatalo whaatu mo o lua fionga, ainu uma tole a foa ma roso i fua manuia, o loo matamata atu i nei Amerika. Manuia le pokalame, ma le fionga i le ata noa te saa. Ia whaafitai tele lava le mafuta mao mai le malo le atunuu. Rina and Lucky ta alofa i lau fionga tole a foa. Lau sunga ainu u whaapea le atali ia Mike ma le ata noa. Ma lo le ono sa i mea ti ngā i lafo atu. E tangata ia te oto ma le Mount Samoa vi ingo le atua. Manuia tatou pokalame, God bless. Langolango le HRPP mafuta atu i lungo le truck. I au kilani New Zealand lofa tele atu. Tai tele lava Rina Malaki ia manuia fo ia ngā luengo le nei aso. Entela masoe tai au manuia lau fionga tole a fua ma ainu u. Manuia le pokalame nei tai au. Ia mafuta mai Melbourne ia Entela masoe. Pea fo ia tupa i whaasalafa tapua i kuka ta alofa from Savai'i. Ta silaina tu al Blue Heart. Langolango ina tatou HRPP whaafitai. Pea fo ia wangai loto mau manuia po kalame lo ainga Mount Samoa. Ia le ingi suka o sulu solo mo le ingi suka. Ia on sai. E ona sai o ngai kau whaapa le ingi pilionga le
e mika i maima, ma fia whaavare vale ai si vae ngalale. Ia e malo lava whaafitai le on sa i mo o tau uma. Ia a ole ia batu tātou pese tātou te, o te tonu le a tātou ua mua, i le vi ingo le atua tātou whirusipi whaatati ai nei tai au fōu, Mike whamole.
Toe luas fun mal tasi minute ona tale o le itu lai valu isini au sitalia. Le vi ingo le atua no tau whaafonga mai ai, langi ina le au whai pese katoliko mai pai ai. Samoa pe o no tau mai pai ai savai. I Samoa pe o no tau whaafonga ma sila mai ai foi i le nei tae hao. Ia foi whaatai foi le tato insinia o no le vi inga le atua o te fia i lava. Ia ai ua o manatua ai la le whaatai foi le au whai pese. Ia ona o le saunia le lei o vi ingo le atua. O manatua ai la ia le tala le i mataulia fo i Samoa. O aso ia le ekalesia katoliko e. Sa le i whaia ni ala to au whai pese. Ia peita ia ne ia walu ia ua ia i fo i suinga. I le wha mawalunga ina lava o vi inga o le atua. E wafo ila ia lana o iloa o le matou whale Samoa. E le mua whale mai ia le whale o le whawhianga inga le whesosoan. Ia au ta whātu e lua whale wa ia tau le whale sā. Tala tu lo le whale sā ia le whale o pātele. O i nā la e mela nā te iloa ai. Ea te iloa le o i le siaso. Ea whapea lola ia le o pātele. Ia o mana o whele o whai pese. Ia o mai lola ia le o pātele. A matai lola o whai pese pātele. Whai atu le o pātele le spātele. O le hale le vaenga o le au whai pese e te pese ai. Whai mai le taria le spātele. O le tena. Ia whai atu pātele i le si. O le hale vaenga o le au whai pese e te pese ai. Ia whai mai le sele. O le tena mawalunga. Le spātele. Ia whai atu fo i le spātele. O le a le vaenga le o whai pese e a whamei. O le peis. Whai atu lo i le spātele. O spātele lana. Ai ai le au whai pese ai ai lona ia o langa. Wa fo i lo te whai atu. Sa le i mastan sa le iei ni au whai pese i le amatanga le kalesia. Ea whanongolongo atu lo le pātele. So mai lo le pātele wale le o tele pi o tala le awali ia. Ala ua tali atu le pātele. O le pukato. Wa musu atu pātele. O le pukato. Ai la tātou ia le to angai o le whai pese. Ia a mata nei le aso nei. Tō hoi a whai pese. Ia au le wa mafuta mai le fionga ta pau whaasina ia to le poa. Ia nganga whaanu alo i wha tālo whaatu fo i la wa fionga i le tapa au whaasina to le poa. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasau le tu malo. Ia o le fo ina tu ina atu ia ia o le tonu mai pea. Whaulurunga le ainga malosi. Fo i le fitalainga i le la uro le taulau niu. Ia au le presidente o le ekalesia katoliko sa moi ruti hio. Le au tusi o le pule anga wha katoliko sa moi Parramatta. Sini au setaria malone. So i fua manuia to le fua so kwa fia nge kai au se ukerki. Ia te whatalo whatu fo i le swafa man malo le tato li whaola Jesu Keriso le ne tai au matango fie lo fionga te mai tai on mota. Ia whatalo whatu fo i moe o lo ia le vaenga o le pukato po le. Tanu na uola te dei whalongo se. Tanu na uola di dara ki dei whalongo e se vaenga. E loa salafa. E loa tupai pa salafa. Ia te mawhawhau pese vaenga i tono o whai pese vina le tātou whalanga nua. Ia na le whala lava man pāke. Te li whalongo o e se vaenga kau se pukato tono le. Ia te whataro whatu vaenga umala au pukato. Ia le nganga lava nai tasi a. Ia o tātou mua me whanei tai au matango while lofa malanga leo le atua. Lewa mawhoina e whaapai mai whaatu lima whoina mamaru le atunu. Ia mata mai lava i lungo maunga hao tele ia whapena whoina pa ia lalo ia tātou lau laiti. La ngangane nā ne tae matango whie e te ala mero tae au pena whai atu. Ia o e mantua loa o le fōu o le atua. Maria la. Ma whai aso le aso na nafi ia wa ratu na aso e sau le aso pe au tala lisi to ina na sau te latu lai whai an mato whangonga mato ina mai al ratu le aloi, sau le aloi, ratu le aloi, sau nungo winga e ratu le aso, e sau le aso, pape nā tato o langa, Fifi lava pe a mo tato vanoa tato te whaasoa ai ma tato paanga, me se lava tamāmati nā mātua, tato maftanga, ia me se fo ia,
sunga whawhengainga ma lātou wharetua. Ia, le loa le tātou pāanga lo whanongongo mai tonu o whawhenga renga, nunga o loli, so se mea na walo whapena, nunga o pasi, lo tatano mai ei wharisunga ia pasta le mai o i kempa, ma matulino, ia masani na wana, moronga marolonga pia umana na lana pase se mua, ia sa furene wala au mai matana nuai, te reo teimi, ia whapena, mai o lo whanongongo mai nunga o pasi. Ia o le whatalo whatuna ni nai tua le vai, na o fionga te mai tai mota, ne tai au matanga o fie. Ia, tata tau whai whamalo i lea lo whamaleanga le leo lea tua. Ia, a o le i whaia le, a o le o lo whai le whatalo, whaso e sā lava le wala au mai a Samoa. Ia o na o tangolola ia lea, mana u whaalua mai lava. Tangolola ia lea i le tali. Na o te li tau talala ia ia na nga se whanongolongo mai. O le o le on ea le bea e. Pe si le fulan ka pero ko fogi. Ya. Ka pe fulan mala ke fongi na ngai. Yoi. Au fonga mai fo ile sa tau mafai mai sa mo. Yo ke le lopos kau sala la kau ama kusi pe. Ya ele se me o ya mai. Mani fo yo fama ku me ka pe fulan ke fongi. Yoi. Mai ya mai se vi inga le tuai. Mo le tuai fo ia lo faanga mo ila tau o malama o o lo mafatia pe inga se o tino. Tau mia pe le fala e fu ma le apupusia e tau fanga. Tono mau ngase mai se lava ia fai ai noa ia olo ia i pea o ia i tono mau ngase tātou tele o asiasi atu lava ia ona o tele fo ia wha le tonu ia ai olo tu mau pea le tu ina atu i le atua ia il pule ao lava le atua i le soifua ia mo tangata uma le atua na ia au mai o le atua fo ina te toi avi isia tātou ila na pule ao ia me se nisi o le mamalo le atunu ina i tamama tina mātua uso matuangane ia me se lava ina i whanau o lo mafatia pea i tinga o le tino o ngase tu mau o lo whianga i pea ia whamanuia pea le atua Mike. Oh
Toe se fono minuti o na tale o le itu lai valu, to le foa manuia le malu tai au. Whawhtai lava in u mo le awanoa tāua, wa pēnā fo i o na tuina mai. Whādeo fo i se tasi fo i o vāenga tāua o le tātou mawhtanga i le tai au tai tasi. Ia, o le nei whila tai au, le aso nei o le aso lusu ma le iwa, o iuni i le lua awhi lua suma e tolu. Ai o te le pā ia le pā na i pualanga e peo le mawaenga na i pulotu. E mua pēa o nau whātulou, le fio le nganga pa ia i so se mea i lunga o pēa unga lungaru le ea, ai me se foi lunga o penga te whainangi. O le amoni mua ia le ipo na whanua o Samoa lau ula, o Samoa lau sei, o Samoa le mea sina, au upu o le whatu pese, o Samoa ua pei, o le pupula o maatāua le vasanei. O te toi whaatalo whatu fo i le suafa man malo o tō tasi pa ia Jesu Keriso le netai au matango fie, le maleifua mai Samoa i whanunga malo le netai au, le soifua maua ma le langi maina, e ia te o tau le alofa tu noa ma le manuia mai le atua lo tātou tamā, a toa ma le li o Jesu Keriso lo tātou o li ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whaitau mo le netai au mo mai lea, le mua Samuelu, lon mtapu mua, a maton whaitau mina mai, i le whai upo e whangata mai i le lua se furu. Mua Samuelu, o lon mtapu mua, whai upo e whangata mai i le lua se furu, whamore lau ma whiunga tamai tai mota, pe whaina funga i nale, whiunga pa ia le atua. A o fo i le aso e whai ai le taulanga Elkana. O na abatu le e ia o tufaanga i a pēnina la nā wā. Maana tamatane uma. A toa maana tamateine. A ua abatu i a hana le tufaanga e tusa, ma tufaanga e lua. A wa ia alofa i a hana. A o le pule a le ali ina le whana wai o ia. Ua whaalili fo i a te ia le na ita mai. Ua wha ono fo i a te ia ina se ia au ina se ia ita, awana le whanau o ia, i le pule a le alii. Wa whaapea ona whai e Elkana i lea tausanga ma lea tausanga i le aluae o le whawhine i le whale o le alii. Wa whaapea ona whaalili i a te ia, ona tangi ai lea o ia, ma ua le ai. Ona whai atu lea o Elkana la na tane i a te ia. Hānai, se ale mea e te tangi ai. Se a fo i le mea e te le ai ai. Se a fo i le mea e tinga ai lo loto. E le wasili ea ona le lei o au i a te oe i tamatane e toa tino ngā fulu. Wa uma ona ai, wa uma fo i ona inu i sailo. Ona tūla i le au hana. Sa nofo fo i eli le whaitaulanga i le nofoa i le pou o le whaitatoa o le malu o le alii. A o le whawhine, ua ti ngālo na loto, ua ole atu i le alii, ma ua tangi tele, ua ia tauto foi, ua whaapea atu. Le alii i o au, a whai e te sila mai le puapua ngāo lau au na whine, ma e manatu mai a te au. A e le whaalongolongo mai i lau au na whine, ma e foa i mai i lau au na whine se tamatane. Ona ofoa i atu lea o ia i lea lii i aso uma o lo naola. E leo o fo i se tafi lo na ulu. Wa whaatele lana tatalo i luma o lea lii. A ua wa ai atu eli i lo na ngutu. A o hana, wa tautalatala lava ia i lo na loto. Wa na o na memu o na lau ngutu. Ai ele o langona lo na leo. Faa eli ia, o faa eli wa o na o ia. O na fai mai leo eli a te ia. E te o nā se ia awhea, ia te alo o nā i le waina, tali atu hana, whapea atu ia te ia, le ali ie e le ai. O au o le whawhine ua ti ngā le loto, o te le ino i se waina po o se awa, a ua o momoli atu lo uloto i le alii. Aua e te tau whaatasia lau au na mawhawhine u lava vale, aua o le tele o lo umawhau ma lo ti ngā, ua o tau tatala ai,
ua oo i le nei tuaso. O na tali mai ai lea o Eli, ua whaapea mai, aluia oe ma le manuia. Ia fōhai mai fo i le atua o Israelu le mea na e whaatonga atua ia te ia. Ua whai atu ia, ia lo whaina lau au na fine e oe. O na alu ai lava lea o le whafine, ua ai o ia, ua le to e mata whaanoa noa. Wa lātou tutu i le tae au lava ma lātou tapua i luma o le alii, o na lātou fo i atu lea, ua o i lo lātou fale i rama, na i loa ele kana i a hana, lana awa, ua manatu fo i le alii i a te ia, ua o i o na aso na tō ai hana, whanau mai ai le tamatane, ua ia whaingoa i a te ia o Samuelu, ua whaapea ia a wana o whaatonga i le alii mo ia. Ia whamanuia le tua le whungaina o lana whionga au whapena o na whaafonga lona nuu le nei tai au mātango whie whaatai lawa i lau whionga tamai tai a ngota. Ia o le tala malamlama le na le aise si o tātou e le malamlama nei tala e winga ia hana, ia manantama o Samuelu, ia o le tala foi, ia o tele an tātou malamalama i mesa tātou ta maam tina mātua. A o le fesidi, o ai Samuelu, la tātou tala noa, e ono ni mea le a tātou a o ina mai i le o langa, ma soifuanga o Samuelu. O Samuelu o se perifeta le li na whanau le vai taimi